Hai guys, ma'rarangkanni. Dia perkumpulan tawai. Pissan. Palapa 500, 49. Pissan. 49 200. 49 5. Pissan. Penduan. Tallun. Gereja langngan, tete langngan Gereja Toraja Bukit Harapan, sisola Jemaat Bau, Jemaat Tombang Alfa Omega, na langngan Marinding. Pira moraka penawaran to da'? 43 mo. Dari Kapang Berdi. Iyo, siapa tahu na den paton tau itu lah. Ke bisai nakua te lu mesin uku, nakua ke bisai na ra'ta mo te allo. Disipatui sama itu. Iya. Sebelum male di kamu, te tongatua do. Iyo. Iya, diparampo duka lako kita mintu' sola nasang keluarga. Tete 11 mo. Na, iate bulian, tae'pa diposara. Ya, 44 500. 44 500, le. Oh, 44 mo 500. Hah? Oh, 45. Pissan, penduan. 45 200. Pissan, penduan. 45 300. 45 500. 45 600. Ya, sini, Bro. Lima gereja Lambagi. La torro dolo Jemaat Bukit Harapan Tondok Repe 50 persen, Marinding 20 persen, Tombang Indu' 10 persen, Alfa Omega 10 persen, Bau 10 persen. Tatandai sola nasang to. 600 lah. 45.500 mi na? 600, oh. Piro yo? Kapuana matonggo. Bitit to mangalana. Kadang duka. Kampung te. Male pamesakku. Pak Kael. Dipakai turunan lu, apa dipakai turunan lu? Senyar kete, apa kete? Oh. Ya, lako keluarga na dokumentasi mengisi waktu ini. Na ma'foto-foto mo ma, na saan previsi. Ya. Satu, dua, tiga. Tahan, tahan. Tahan dulu, Om, Om. Tahan, tahan. Ya, kamera action. Satu, dua, tiga, lagi. Satu, dua. Woi, rapi. Oh, Rindi, maju. Ele, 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 ya, sini. Kamera action, Marinding. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua. Tua. Lihat ke sini, lihat ke sini. Halo, halo. Halo. Ya, kamera action. Halo, halo. Dua, tiga, lagi. Minta tara ko Papa Grisel, Pak. Lihat ke sini, Om. Satu, dua, dua, tiga. Woi, si cantik-cantik nasang te ampura. Rei. Ya, sini to. Te to tondok Rei pindi bu. Kumana sakata. Kamera sini dulu. Kamera, kamera. Tahan, nah. Tahan, tahan, tahan. Kamera tinggal kanan, Mbak Surya. Tahan, tahan. Sudah jam ini, sudah jam. Ya, so. Saya sudah. Atur, action. Nah, ke bisa pamaju itu pembasianta, massambayang, oh. Doa makan. Oke. Maju, maju ke sini. Ya, berarti yang tadi to bagaimana? Cocok mo. Ya, oke, suah. Ya, to nami di palangan di rukki te saringanne, na nai de to mate doe. Emba treke lambai to duba-duba to longana. Di tu di palangan ni te do saringanne. Lako. Kaboro' lako mintu' kita sola nasang ma'dioren lan te tarampak kamasussan tu marassan ditingayo sola keluarga. Ma'dioren dukakan lan te attu totemo sisola kombongan Jemaat Bukit Harapan Tondok Repe, turu' ma'wai mata sisola keluarga, sia la umparampo pakan sidi ungkapan hati jomai jemaat lako keluarga, belanna lan te untingayo kamasussan mammarang mata, tontongkomi tu ma'kurre sumanga' langngan Puang Matua, naurunganni mitirokan misa' kombongan sipato' mitokon lan pelayanan, kitarima tu jona persembahammi, kikurre sumanga' tu iannato, den naupa natontong Puang Matua umpassakkekomi. Sisola mintu' kombongan Gereja Toraja, tu ntarima persembahan, mangka nasorong keluarga, mintu'na to kikua kurre sumanga', sia mangandokan anna tontong Puang Matua umpassakkekomi sitarru'na lan katuoan pa'kamaseanna. Kurre sumanga' duka Gereja Katolik Stasi Awa, lan kesempatan kerjasama pelayanan tu ma'din diangkaran sisola lan te pelayanan penghiburan sisola keluarga lan te inan. Maikomi ta massambayang. O Ambe' dao suruga, mati' olo mala'bi'mi lan te attu totemo, tontongkan umpakendek kurrean sumanga'ki. Tannia belanna a'gan masussa tu kitingayo, sangadinna pa'kaboro'mi sia mamasemi tu tontong mipapayan. Kombongan pa'tondokan, na ma'din pantan ma'dioren lan te inan, lan te attu totemo, la pada-pada unnanta'i te batang rabukna to matuangki, la sitaru'na, o Puang Matua, kumua lan te kadipasakkaranna rencana pa'kaburusan, na pasakkarangkan keluarga tu la napamatoto'na batang kaleki. Kipatongan kumua Puang tu mamase lako keluarga, napasakkarangkan sisola mintu' pa'tondokan, kadipasakkean tama batang kaleki, kipake tuo lolangi katuoan tu mikamaseangkan, tontong la umpudi sia umpakala'bi'komi. Padangki ma'rupa tau tu mamali' la untarima mamasemi, o Puang, tadoi passakke katuoanna kipada-pada umpakendek kurrean sumanga'ki mati' olo mala'bi'mi. Lan sanganna Yesu Karistu Puang sia Juru Salama'ki, kimassambayang. Amin. Lako Bapak Pendeta tu mangka unnanta'ki lan te kapassambayangan. Iyo, ta pamuntiu batang kaleta, 12.30 mo lendu'. Jam 1 lewat 5 atau 10, jenazah diberangkatkan ke gereja. Ya. Ta mapellomi te tomatuanta domai, ta malai pori pa. Namane dibulla di talangan. Tette misa'mo. Sola saringanna, iatu misa' do duba-duba. Toto. Mangka siamo dipopello tu duba-duba na do. Mangkamo. Dipalanganni to doma. Lokomu palanganni pir atau duba-duba langan to tona Bapak Moren. Lako tu jenazah. Kamu itu keluarga. Ta. Turu melo tu tomatua dao mai. Disiperenganan melo ki' ini mane di. Bisa duka di. Dari iate tedong na dipending bang dolo tu to mantawa. Sa mangka piti makaburu' namane anu, namane pajatui. Saba' la male piti makaburu' dolo. Siperengan melo kondo pitu. Pele, pele. Kendek kumbulang atau toyo kopi rami, tadi lo mio. Ya, si hati-hati, hati-hati siapa itu. Ya. Kiri, kiri. Oke. Ya, tani itu Rizal, ya. Awas, awas, itu topat, topat ini, tama. Oh, iya, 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 iya. Ya, siperengan melo komi, ya. Angkat ke sini ke depan, angkat ke sini. Ya, oke. Pelan-pelan. Hati-hati, siperengan melo komi, ya, ya. Oke, pelan-pelan si, ya, pelan-pelan lako komo. Tahan, tahan, to, pati pira. Ya, paranta-ranta sini bagi mati saba' magasa to yo do pokok do. Ya. Pelan-pelan, pelan. Hati-hati, hati-hati. Ya. Ya, kiri, ya, situ deh, ya. Iya. Awas, awas, tibuka do, tibuka do petinna, tibuka petinna do. Disorong petinna, ya. Tutuna, tutuna, kamera, ya. Ya, patoro mi, patoro melo na dipori, patoro melo na dipori. Masaka. Ande, tala itu ada mi rante po. Ada apa mau kita niru apa kita tasi. Susi atau. Iya, na sangapa ri dipori tu na madia ki te. Ya, itu bunga dibawa duluan ke jalan. Ya, Pak Wirangan tu, anu. Nasa Malando. Ya, pada sangan dong. Karena bunga, palangan ni terege dau, tolong ni longa saringan dau. Ada pian. Iyo, da'mi sibura' dolo saba' la tamapa gereja, na umba nakua ke marota' makomu. Tangka tongan. Na. Kita tenang, kita berdoa dulu. Ya, mari kita berdoa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Bapa dalam kerajaan surga, di siang hari ini kembali kami datang di hadapan hadirat-Mu untuk mengangkat segala pergumulan kehidupan kami. Motuda, untuk menerima sakramen terakhir, sakramen Misa Requiem di rumah-Mu yang kudus. Secara khusus perjalanan kami dari tempat ini ke rumah-Mu yang kudus hingga ke tempat peristirahatannya yang terakhir. Tuntun kami, Tuhan, jauhkan kami dari segala cobaan dan mara bahaya. Bahkan kendaraan-kendaraan yang akan kami gunakan, Engkau berkati, sehingga perjalanan ini bisa kami lalui dan tiba dengan tidak kurang suatu apa pun. Keluarga dan kami semua Engkau berkati, Tuhan, sehingga prosesi ini dapat berjalan dengan baik. Bapak Pastor yang akan memimpin perayaan Ekaristi nanti, Engkau berkati, sehingga dapat menjalankan tugas seturut dengan kehendak-Mu. Dan permohonan kami yang kami panjatkan kepada-Mu dengan perantaraan Putra-Mu Yesus Kristus, yang kini hidup dan berkuasa, Allah kini dan sepanjang segala masa. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Pela-pela komo. Ya. Anu, pela-pela bang ri langan. Pela-pela, pela-pela, pela-pela. Pela-pela, ya. Anu, te, to bangku malelo, malelo langan te. Jadi, agimo to dolo, agimo. Pa. Penawaran terakhir, 45.700. Penawaran terakhir, 38.500. Depa, depa, depa. Alai lamai te bulianna dolo. Tangka anu pa kami na sa na te na bisa ta. Tidak bisa. Alai dolo. Alai dolo. Alai kami lamai. Kami lamai. Ya. Depa, depa. Mana bisa male rokko lah. Ayo. Gereja. Padole do, kombongan. Painde te mane tu mai, tempat anu nai, marandang. Pele, pele, le. Angkai, angkai, ya, boko, angkai. Ya. Pelaki, pelaki. Ya. Lagi, betul. Kita majelis dengan orang tua kita ini, marilah kita memberikan penghormatan yang terakhir baginya. Semoga doa dan permohonan kita dikabulkan oleh Sang Penghuni tempat ini, yakni Allah sendiri. Dan siramilah ya Tuhan hamba-Mu ini yang ingin masuk ke dalam hidup yang kekal. Amin. Angkat ini, angkat. Makasih. Ya. Oke. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Semoga Allah, sumber segala harapan, melimpahkan penghiburan iman kepada saudara-saudari sekarang dan selama-lamanya. Tomatuangku sia sangsiulurangku sola nasang lan sanga pa'kaboro'Na Puang Matua. Tonna kamali' tu lalan kasalamaran inde torang tomatuanta, napileimo tu diona Gereja Katolik. Na nai tarima pa'dioran masallo, lan banua kabusunganna Puang. Belanna iate torro tomatuanta Petrus Lomo Tuda, napatongan kumua Puang Yesu mendadi lalan, katuoan sia kamanapparanna. Belanna untarima pa'dolo masallo lan banua kabusunganna Puang. Iamoto dolo la umpasule lako tampa rapa'na, tanta tama te banua kabusunganna Puang. La umpogau' misa' pemala' busarungngu, iamotu diona perayaan Ekaristi. Rannunta massola nasang kumua dennopa na iate torro tomatuanta Petrus Lomo Tuda la umpogau' duka misa' pemala' busarungngu sola mintu' torro to masallo dio olona To Tumampata. Nabagi Puang Matua kasalamaran, belanna ta'anga' kita massola nasang kumua dennopa na iate torro tomatuanta salama' dio olona To Tumampata. Passambayangan te mai to balu sia pia biung sia anak kampongna. Tu natikui kamasussan belanna kamembokoranna inde ambe'. Lan te pemala'ta allo totemo, tapenadani pa'pakatana sundun lako Puang Matua, belanna Puang ia pa'pakatana sundun lako to masussa, dennopa na Puang tontong pakatanakomi kamu mintu' massola nasang. Namun sebelum kita melanjutkan perayaan ini, mari di hadapan Tuhan kita hening sejenak dan mengakui dengan rendah hati segala dosa dan kesalahan yang kita perbuat selama ini. Kristus, Engkau mengalami kematian sebagai manusia, tetapi dibangkitkan oleh kekuasaan Bapa dalam Roh Kudus. Tuhan, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Engkaulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya pada-Mu akan memperoleh kehidupan kekal. Kristus, kasihanilah kami. Kristus, kasihanilah kami. Engkau akan datang dengan mulia untuk mempersatukan kami semua dalam kerajaan Bapa. Tuhan, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Semoga Allah yang Maha Kuasa mengasihani kita, mengampuni dosa kita, dan menghantar kita ke hidup yang kekal. Amin. Marilah berdoa. Ya Tuhan, hanya Engkaulah yang dapat menghidupkan orang mati. Orang tua kami, Petrus Lomo Tuda, percaya akan kebangkitan Putra-Mu dan mengharapkan hidup bahagia bersama Engkau. Bebaskan orang tua kami ini dari segala dosanya, supaya pada hari kebangkitan ia menikmati kemuliaan-Mu. Demi Yesus Kristus Putra-Mu dan pengantara kami, yang hidup dan berkuasa bersama Dikau dan Roh Kudus, Allah sepanjang segala masa. Amin. Kita dengarkan sabda Tuhan. Bacaan sabda Tuhan dari surat pertama Rasul Paulus kepada umat di Korintus. Saudara-saudara, Kristus telah bangkit dari antara orang mati sebagai yang sulung dari antara orang-orang yang telah meninggal. Seperti maut datang karena satu orang manusia, demikian juga kebangkitan orang mati datang karena satu orang manusia. Karena seperti semua orang mati dalam persekutuan dengan Adam, demikian pula semua orang akan dihidupkan kembali dalam persekutuan dengan Kristus. Tetapi tiap-tiap orang menuntut urutannya, Kristus sebagai buah sulung, sesudah itu mereka yang menjadi milik-Nya pada waktu kedatangan-Nya. Kemudian tibalah kesudahan, yaitu bilamana Kristus menyerahkan pemerintahan kepada Allah Bapa, sebab Kristus harus memegang pemerintahan sebagai Raja sampai Allah menaklukkan segala musuh di bawah kaki-Nya. Musuh terakhir yang akan dibinasanakan ialah maut, sebab segala sesuatu telah dilakukan Allah di bawah kaki Kristus. Tetapi kalau dikatakan segala sesuatu telah ditaklukkan, maka jelaslah bahwa dikecualikan Allah yang menaklukkan segala sesuatu kepada Kristus. Jadi, bilamana segala sesuatu telah dilakukan kepada Kristus, Putra sendiri akan menaklukkan diri-Nya kepada Dia, yang telah menaklukkan segala sesuatu kepada-Nya, supaya Allah menjadi segala-segalanya bagi semua orang. Demikianlah sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Mazmur tanggapan 801. Aku percaya kepada-Mu, Tuhanlah pengharapanku. Aku percaya kepada-Mu, Tuhanlah pengharapanku. Dari jurang yang dalam aku berseru kepada-Mu, ya Tuhan. Tuhan, dengarkanlah suaraku. Biarlah telinga-Mu menaruh perhatian kepada suara permohonanku. Aku percaya kepada-Mu, Tuhanlah pengharapanku. Aku menanti-nantikan Tuhan, jiwaku menanti-nanti, dan aku mengharapkan firman-Nya. Jiwaku mengharapkan Tuhan lebih daripada pengawal mengharapkan pagi. Aku percaya kepada-Mu, Tuhanlah pengharapanku. Sebab pada Tuhan ada kasih setia, dan Ia banyak kali mengadakan pembebasan. Dialah yang akan membebaskan Israel dari segala kesalahannya. Aku percaya kepada-Mu, Tuhanlah pengharapanku. Baik, pengantar ini. Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Beri hidup dan membangkitkan orang mati. Orang yang percaya kepada-Ku akan hidup walaupun sudah mati. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Bersamamu. Dan bersamamu. Inilah Injil suci menurut Yohanes. Dimuliakanlah Tuhan. Mintu'na tu napa'kamasean Ambe'ku lako Kaleku, ia dukamo la sae lako Kaleku, sia iatu sae lako Kaleku tae' angKu tumpu lenni. Belanna ia Kusae dio mai suruga, tae' kumua la umpogau'na pa'poraian Kaleku, sangadinna pa'poraianNa tu Ambe' ussuaNa'. Apa inde sia tu pa'poraianNa tu Ambe' ussuaNa' kumua, iatu mintu'na nasorong lako Kaleku tae' Kula kapa'dean len, sangadinna la Kupamalimbangun ke allo katappuranna lino. Belanna inde sia tu pa'poraianNa Ambe'ku, kumua umba-umba tu mentiro lako Anak anna patonganni, La ungkabutui katuoan tontong sae lakona, na aku la umpamalimbangunni ke allo katappuranna lino. Susimoto tu kadanna Puang Matua. Panggian lako Puang. Iake sulemi lako laonna To Tumampata, te mai torroan to matuanta. Mapa'diki', tumangiki', umbatingki', ma'apai? Belanna meporimo tu tanda kamamaliran, tanda kasayangan, tu mangka napalempan lako balinna, lako anak nadadian bongsu nakianakan sia lako rapunna. Susinna ke ta'demi ambe'ta diongki'. Tae'mo tu nadaiki' biasa. Tae'mi umpokadangki' tu diona kameloan la tapogau'. Moiraka nadenpa tu indo'ta, belanna indo'ta iamo untambukki'. Iamo loloangki'. Kumua dennopa nia te mai bati' nasoronganni Puang Matua la lobo'ki' kara-kara kasalle paissan sia manarang. Namale manglembak lando lako padang mabela, belanna malunna-lunna tana kalette sule mubadalle ba'tu tua ma'banan tama sokan banuanna. Nakusanga mempayan tama tangngami kamu to ma'rapu, kamu anak nadadian bongsu nakianakan, inde to matuanni sia undaranaikomi te ambe', tu sulemo ia lako tampa'. Buda tu peada' nannangkomi te ambe'mi. Buda peada' nadarangkomi te ambe'mi, kumua naden mendadi tau. Tau kia tapi iatu Toraya na manarang umpokadakna mendadi tau, manna melo-melo katuoanna. Allo lendu'na sae lako totemo. Mipapayan tu tanda pa'kaboro'mi, tanda mamasemi, tanda kasayanganmi lako te ambe'mi, tu mangka umpakaboro'komi, mangka undaranaikomi, mangka umpopasikolakomi, mangka undakarangkomi kande kumua mindadi nasang melo-melo katuoanta. Rampo te mai rapunni tong sipopa'di' sidikkanan belanna to misa'. Mipapayanmo tu diona mamali'mi lako torroan to matuanni. Ullendui te diona sara' mangka mipogau' sae lako allo totemo. Belanna mikamali' kumua natorro salama' te to matuanni dio To Tumampami, iamoto misorongi inde torroan to matuammi tama te banua kabusunganna. Doki la dipipikki uai tu mangka dipassakke, umpakilalaki pa'dioran tu mangka natarima inde ambe'. Diangka' mendadi anak kaboro'na Puang Matua. Kumaranginta kadanna Puang Matua allo iate. Kumua ia ku tae sae dao mai suruga, tae' kumua la umpogau'na pa'poraian kaleku sangadinna pa'poraianna to miassuana. Tu mendadi lalan katuoan sia kamanapparanta, la ungkabu'tui katuoan tontong sae lakona. Minda-minda tu mentiro lako Anak, anna patonganni, la ungkabu'tui katuoan tontong sae lakona. Belanna napatonganni inde ambe', kumua Puang Yesu mendadi lalan katuoan sia kamanapparan. Tapatongan duka kumua iate lalan naola inde ambe' lalan kamatean, apa Puang Yesu malimbangun sumallana to mate mendadi pa'bunga', ia dukamo la unnendekanki' io mai panglamunanta, Puang Ambe' sola Anak, iamotu suruga tungka sanganna. Iamoto sulo masola nasang. Maimo tu mitatulaki passambayangan inde ambe'ta ba'tu nene'. Ma dio olo To Tumampata. Susinna ke torro salama'mi dio olo To Tumampata, iamo la sulo passambayangankomi lako to balu, pia biung, sia mintu' rapu tallang kumua, tapasakka' meloi tu katuoanta dao te kuninna padang, belanna tang dikapang-kapang rampo petambana Puang Matua lako batang kale simisa-misata. Daka' tu lalan lalan kasalamaran. Tae' pola tamalada bang te khotbah. Mali mai salama', tadakai tu lalan kasalamaran. Moi disanga ki' salama', ke tae' mana melo katuoanta, penggoranta, kasiparanta, te orang den salama'. Biasa mo kuara kian susi aku. Moi male ma'boto kian belok kiri to, to sangangku kanan. Sipika to. Bisa mana mo salama'. Tae' bang nadake tu lalan kasalamaran lako tu Puang Pata, tae' tu salama'. Moi kan satu si jon salama', pasal jon salama', biasa kita semua. Na moi disanga pasal jon salama', belum tentu salama'. Tae' nadake tu lalan kasalamaran susi masiak to, mi belok kiri na, to na kanan, sama itu, pasal jon kanan. Iya, apa pada suruh salama'. Mai mo komi, tama sambayang, la salama' dio olona To Tumampana. Dennopa nadadi susito. Amin. Iman kepercayaan kita. Aku percaya akan Allah Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan akan Yesus Kristus Putra-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung oleh Roh Kudus, dilahirkan oleh Perawan Maria, yang menderita sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, wafat, dan dimakamkan, yang turun ke tempat penantian, pada hari ketiga bangkit dari antara orang mati, yang naik ke surga dan sebelah kanan Allah yang Maha Kuasa. Dari situ Ia akan datang mengadili orang hidup dan yang mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan, kehidupan yang kekal. Saudara-saudari, marilah kita berdoa kepada Allah yang menguasai hidup dan mati, Bapa kita yang berbelas kasihan dan sumber segala penghiburan. Orang tua kita, marilah kita berdoa akan orang tua kita terkasih, Petrus Lomo Suda. Karena pembaptisan ia telah menjadi anak Allah, semoga ia diperkenankan masuk ke dalam rumah Bapanya. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Semoga sesudah segala cobaan di dunia ini, orang tua kita ini diterima dalam kedamaian dan kebahagiaan kerajaan Allah. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Semoga Tuhan membalas segala kebaikannya dan menganugerahkan ganjaran yang berlimpah kepadanya. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Untuk seluruh keluarga, supaya Tuhan menghibur dan menguatkan mereka semua. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Semoga kepercayaan kita tidak goncang karena cobaan ini, tetapi semakin berakar dalam Kristus, kebangkitan dan kehidupan kita. Marilah kita mohon. Untuk anak-anak dari orang tua kita ini yang merencanakan untuk kembali ke tempat tugas masing-masing, ke dalam tangan-Mu, ya Tuhan, kami serahkan perlindungan bimbingan-Mu bagi anak-anak yang akan kembali ke tempat mereka mencari nafkah. Lindungilah dalam perjalanan, tuntunlah mereka, sehingga mereka boleh tiba dengan selamat di tempat tujuan, dan di sanalah mereka akan memuji dan memuliakan nama-Mu. Marilah kita mohon. Bapa yang Maha Baik, dengarkanlah doa kami yang penuh harapan, kuatkanlah kami dalam dukacita ini,